الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأشرف محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. وبعد عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم والعمل بالأوامر الإلهية والانتهاء عما نهى الله عنه وزجر. Дорогие братья, призываю себя и вас к богобоязненности, выполнять все, что Аллах повелел, и избегать всего, что Аллах запретил. اعلموا إخوة الإيمان أن من أفضل أيام السنة الهجرية المباركة يوم عاشوراء، وهو العاشر من شهر محرم. Знаете, дорогие братья, что из почетных дней мусульманского календаря это день Ашура, 10-й день месяца Мухаррам, الذي وقعت فيه حوادث فاصلة. Это день, в котором произошло много великих событий в истории ислама на протяжении всего времени человечества. وفي هذا اليوم المبارك نجى الله تبارك وتعالى نبيه موسى عليه السلام ومن اتبعه من المؤمنين من الغرق وأغرق فرعون وقومه الكافرين. Это день, в котором Аллах спас пророка Муса и его последователей мусульман от погони Фир'ауна и его армии. И в этот день Аллах потопил Фир'ауна и его армию и спас тем самым пророка Муса и его последователей. وفي هذا اليوم تاب الله عز وجل على نبيه آدم عليه السلام من المعصية التي ارتكبها بأكله من الشجرة التي نهى عن الأكل منها، وهي معصية صغيرة ليس فيها خسة ولا دناءة، وليست كفرا ولا معصية كبيرة. А также в этот день, в день Ашура, Аллах принял тауба Адама, алейхиссалам, когда он съел запретный плод и совершил маленький грех, в котором нету подлости, так как пророки защищены от неверия, от больших грехов и от маленьких подлых грехов. وفي هذا اليوم أيضا نجى الله تبارك وتعالى سفينة نوح عليه السلام فاستوت واستقرت على جبل الجودي في العراق بعد أن مكثت حوالي 150 يوما على الماء. وكان فيها نبي الله نوح عليه السلام ومن معه من المؤمنين الذين اتبعوه. А также в этот день, день Ашура, Аллах спас пророка Нуха, алейхиссалам, и тех, кто последовал за ним от всемирного потопа, спас их на корабле, который спустился на горе Аль-Джуди в Ираке, после того, как находился на поверхности воды примерно 150 дней. وفي اليوم العاشر من محرم سنة 61 من الهجرة جرت حادثة مروعة مفجعة ألمت المسلمين وأفجعتهم. А также в день Ашура произошло трагическое событие, которое потрясло всех мусульман, которое причинило боль сердцам мусульман. قتل أبو عبد الله الحسين ابن علي رضي الله عنه حفيد رسول الله وابن ابنة فاطمة الزهراء رضي الله عنهما. В этот день был убит внук посланника Аллаха Абу Абдиллах Аль-Хусейн ибн Али, сын Фатимы аз-Захра,
дочери пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Аля айди фиатин залима, группа угнетателей убили его, когда вышел Хусейн установить справедливость. ومما ورد في فضله مع أخيه الحسن رضي الله عنهما قوله عليه الصلاة والسلام из хадисов пророка, который указывает на почетность Хусейна и его брата Хасана. Это хадис, где пророк сказал: «Аль-Хасану валь-Хусейну саида шабаби ахли джанна». Аль-Хасан и Аль-Хусейн являются господами юношей из обитателей рая. وقوله عليه الصلاة والسلام, а также посланник Аллаха сказал: هذان ابناي فمن أحبهما فقد أحبني. Эти двое мои сыновья, кто их полюбил, тот полюбил меня. Сыновья имеется в виду внуки. لقد حض النبي الأعظم أمته على صيام العاشر من محرم لما له من فضل عند الله تعالى. Дорогие братья, наш шариат побуждает к тому, чтобы держать пост в этот день, так как этот день имеет великий почет перед Аллахом Всевышним. وصيام عاشوراء سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال عندما سئل عن صوم عاشوراء يكفر السنة الماضية. رواه مسلم. Держать пост в день Ашура — это сунна, переданная от посланника Аллаха, который сказал, когда у него спросили про пост в день Ашура, что этот пост прощает грехи за предыдущий год. За один год грехи прощаются тому, кто держал пост в этот день. Хадис привел имам Муслим. وقد اتفق العلماء الأجلاء على أن صيام يوم عاشوراء سنة مستحبة. وثبت عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: передается от Ибн Аббас, что он сказал: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء. Когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, прибыл из Мекки в Медину, он обнаружил, что иудеи держат пост в день Ашура. Фасуилу ан залика, и у них спросили о причине, за причину, из-за которой они держат пост в этот день. فقالوا هذا اليوم أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على فرعون فنحن نصوم تعظيما له. Это день, в котором Аллах даровал спасение пророку Муса и его последователям, и мы держим пост в этот день, проявляя шукур Аллаху, возвеличивая пророка Муса. Факала набию саллаллаху алейхи вассалям, и тогда посланник Аллаха сказал: «Нахну аула би Муса минкум». Мы будем возвеличивать Муса, так как он мусульманин, пророк Аллаха, и повелел своей умме держать пост в этот день. Имеется в виду как сунна. Раваху Муслим, хадис привел имам Муслим. Сияму йоми Ашура лайса фардан ваджиба. Держать пост в день Ашура — это не фард, не ваджиб. Кама каля уляма, как сказали ученые. لما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال في يوم عاشوراء. Потому что посланник Аллаха сказал про день Ашура: إن هذا اليوم يوم عاشوراء ولم يكتب الله عليكم صيامه فمن شاء فليصمه ومن شاء فليفطر. Этот день, день Ашура, Аллах не обязал вас держать пост в этот день. Кто хочет, пусть держит, кто не хочет, пусть не держит. Но пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дал знать, что это сунна, и сам держал. Раваху Бухари ва Муслим, хадис привели и Бухари, и Муслим.
ويسن أيضا صيام يوم تاسوعا وهو التاسع من شهر محرم. А также сунна держать 9-й день Мухаррама, это Тасуа, то есть день перед днем Ашура. لقوله عليه الصلاة والسلام, потому что посланник Аллаха сказал: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع. Если я доживу до следующего года, то непременно буду держать пост и в 9-й день Мухаррама тоже. Раваху Муслим, хадис привел имам Муслим. ولكنه عليه الصلاة والسلام توفاه الله عز وجل قبل ذلك. Но посланник Аллаха после этих слов не дожил до следующего года, а мы, следуя этому хадису, этой сунне, будем, иншаллах, держать пост. День Ашура, дорогие братья, в этом году выпадает на 16 июля. Это вторник. В этот день будем держать пост, иншаллах, будет ифтар. Приходите где-то в 7 часов, и урок будет, и зикр будет, и дуа будет, и ифтар будет. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد فيا عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Дорогие братья, передано в хадисе, что огонь ада пожаловался Аллаху на то, что из-за сильной температуры он друг друга съедает. Огонь ада — это как закрытое помещение, где очень высокая температура, и от сильной этой температуры огонь друг друга съедает. И пожаловался Аллаху, и Аллах разрешил ему в год 1 раз выпускать из себя эту температуру, этот жар. И сказано, что когда огонь ада 1 раз в году выдыхает, эта жара доходит до нас летом, когда самая сильная жара. Пусть эта жара напоминает нам огонь ада. Да хранит нас Аллах от огня ада. Если эту жару в этой жизни так тяжело выносить, то мы не выдержим огонь ада. Пусть Аллах сохранит нас и всех, кого мы любим, от огня ада. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقيم الصلاة.